Saluton kai bon venon al nia vendreda medito. Anca ucitiu medito venas. Ella antau parolo alla dua libro 1888. En alia parto, facte, compare con la hierava medito. Zamenhof parolas pri, mi diru, la copyrighto della lingua. Pagio 34. Cae li assertas la sequon. Se mi senigas min nun, ie ciae persone privilegioi, cae fordonas ilin tute alla publico, mi gin faras, ne pro malvera modestezzo, sed, char, mi havas la profundan credon, che tion postulas la interessoi della fero, quiu alie ne povus regule cae rapide vastigi, cae ciam estus en dependo de unu persono cum liei eraroi. Nur viva concursa laboro, che ci c'è, chia, cio, pli bona, iom pos iom el pushas la mal pli bonan, povas doni effettive bonan cae vivi povantan lingvon internazian. Nu. La visio de Zamenhof pri Esperanto estis tre klara. Kaj ankaŭ li komprenis, ke lia persono povas esti forto por la successo de la afero de Esperanto, sed ankaŭ ebla bremso. Pro tio li ne volis ekde la komenco ligi la destinon de la lingvo al si mem, nur. Mi pensas che ĉi tio estas tre interesa. Du flanke. Do, je la unua flanko, Zamenhof konsciis, ke lingvo appartenas alla komunumo, alla aro, kiu parolas ĝin. Do, la parolantaro vere vivigas la lingvon, ne unu persono. Tion laŭ mi ni devas substreki multfoje, kiam ni parolas pri Esperanto, ĉar Esperanto ne estas la Zamenhofa lingvo. Ne plu, almenaŭ. Sed fakte ĝi neniam estis, ĉar li jam en 1888, la dua libro, do post unu jaro, li ege klare diris tion. Kaj la publiko devas esti informita pri tio. Je la alia flanko, ĉi tiu rimarko valoras por ĉiaj aferoj, fakte, se vi pensas iomete, se vi pensas pri la vortoj de Zamenhof. Malofte gravaj aferoj dependas de ununura persono. Bedaŭrinde nia narcisa mondo ni ĉiam vidas nur, ne diru, la cantanto de la rock bando, sed estas ankaŭ la drumisto, estas la kiu estas proksime al la fono, kaj sen ri la rock bando ne ekzistus. Kelkfoje eble ni devas pli atente rigardi alla tuta sistema
kiu estas malantaŭ afero. Kaj ne nur enfokusiĝi al la ĉefa ulo, kiu portas la facon de la afero mem. Nu, koran dankon pro via atento. Gis morgau, cae, ciel ciam, antauen, sen fine.